Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah tentang ketawaduan para sahabat radhiyallahu anhum. Ketawaduan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Aslam berkata bahawa ketika Umar radhiyallahu anhu memasuki Syria, ia mengendarai unta. Orang Syria mulai berbicara tentang sesama mereka. Melihat hal ini, Umar radhiyallahu anhu berkata, mata mereka diangkat ke atas ke arah mereka yang duduk di atas kursi-kursi yang tinggi dan yang tidak mempunyai andil terhadap akhirat mereka. Hisham radhiyallahu anhu berkata bahawa suatu ketika Umar radhiyallahu anhu melewati seorang wanita yang sedang mengerus halwa, sejenis makanan yang terbuat dari bahan kapulaga, susu, gula, adas dan tepung terigu yang digunakan sebagai tonik. Umar berkata kepada wanita itu, bukan begitu caranya. Kemudian Umar sendiri yang mengerus untuk wanita itu dan memperlihatkan kepada wanita itu bagaimana cara mengolahnya. Hisham bin Khalid radhiyallahu anhu berkata bahawa dia mendengar Umar radhiyallahu anhu berkata kepada wanita itu, jangan mengaduk atau mengadoni tepung dengan air panas. Terigu harus dituangkan sedikit demi sedikit dan harus diaduk terus menerus, barulah akan betul campurannya. Al-Marwazi meriwayatkan bahawa Abu Dzar radhiyallahu anhu melihat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu berjalan dengan telanjang kaki pergi mendirikan solat Id. Muhammad bin Umar al-Makhzumi mengutip perkataan ayahnya bahawa Umar radhiyallahu anhu menyeru orang-orang untuk mendirikan solat, dan ketika orang-orang telah berkumpul, dia naik ke atas mimbar dan memuji Allah semampu yang dapat dia lakukan. Kemudian dia membaca selawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalu berkata, wahai manusia, teringat olehku ketika aku sedang mengembalakan kambing-kambing milik bibiku dari pihak ibuku dari Bani Mahzum. Mereka mengupahku dengan segenggam kurma dan kismis yang cukup untuk keperluanku selama 1 hari. Sungguh hari-hari yang penuh kenangan. Setelah berkata demikian, dia pun turun dari mimbar. Kemudian Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu berkata, wahai Amirul Mukminin, engkau tidak mengatakan apa-apa kepada kami kecuali tentang keadaan engkau yang menyedihkan. Maka Umar radhiyallahu anhu berkata, wahai Ibnu Auf, aku merasa kasihan kepada engkau. Di dalam hatiku timbul bisikan bahawa aku adalah seorang pemimpin kaum mukminin dan siapakah yang lebih hebat dariku. Jadi aku ingin memberi pelajaran kepada diriku sendiri tentang ketawaduan. Dalam riwayat lain dikatakan bahawa Umar radhiyallahu anhu berkata, wahai manusia, aku melihat diriku tidak mempunyai apa-apa seperti yang dimiliki orang lain, kecuali bahawa bibi-bibiku dari Bani Mahzum biasa memberiku segenggam kismis sebagai upah mengambilkan air untuk mereka. Hasan menceritakan, suatu ketika Umar radhiyallahu anhu keluar pada musim panas. Dia memakai selembar kain di atas kepalanya karena panas matahari yang begitu menyengat. Ketika itu lewat seorang anak laki-laki mengendarai keledai. Umar meminta kepada anak lelaki itu supaya membolehkan dia duduk di atas keledainya. Dengan segera anak itu turun dan mempersilahkan Umar untuk duduk di atas keledainya. Umar berkata, aku tidak akan duduk dengan cara seperti ini. Kamu duduk di atas keledaimu dan aku akan duduk di belakangmu. Apakah kamu menginginkan agar aku duduk di atas tempat yang empuk, sedangkan kamu sendiri duduk di atas tempat yang keras? Ini tidak boleh terjadi. Akhirnya ia duduk di belakang anak itu dan memasuki Madinah. Orang-orang melihat dia duduk dalam keadaan demikian. Sinan bin Salamah al-Huzaili berkata, suatu ketika ia beberapa kawannya pergi mengumpulkan kurma-kurma yang belum matang dan memakannya. Tidak lama ia melihat Umar memegang sebuah cambuk di tangannya. Ketika mereka melihat Umar, mereka semua berpencar dan bersembunyi, sedangkan aku tetap tinggal di tempat ia berada. Di dalam kainku ada kurma-kurma yang belum matang.
Aku mengambil kurma-kurma itu lalu berkata kepada Umar, inilah kurma-kurma yang telah saya kumpulkan, yang telah jatuh ke tanah kerana ditiup angin. Umar melihat ke dalam kain itu, tetapi dia tidak memukulku. Kemudian aku berkata, wahai Amirul Mukminin, anak-anak itu akan datang kepada saya dan mengambil kurma-kurma itu dari saya. Umar radhiyallahu berkata, ini tidak boleh terjadi, ikuti saya. Kemudian Umar pergi ke rumahku, kemudian ke rumahnya. Malik mengutip dari pamannya yang telah mengutip dari ayahnya bahawa ia melihat Umar dan Utsman radhiyallahu anhu memasuki Madinah dalam perjalanan pulang dari Makkah dalam keadaan mereka mengendarai keledai dan membonceng anak-anak di belakang mereka. Dilanjutkan, ketawaduan Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Malik mengatakan bahawa Umar dan Utsman biasa membonceng anak-anak. Perawi menanyakan kepadanya, apakah hal itu mereka lakukan untuk memperlihatkan ketawaduan mereka? Ia membenarkan dan menambahkan bahawa mereka ingin naik kendaraan seperti orang-orang biasa dan bukan seperti raja atau penguasa. Setelah mengatakan hal ini, perawi berkata, sekarang orang telah membuat perubahan sedemikian rupa sehingga mereka mengendarai hewan tunggangan mereka, sedangkan anak-anak dan orang-orang lain mengikuti mereka berjalan kaki. Hal ini adalah buruk bagi si pengendara. Hamdani radhiyallahu anhu berkata bahawa ia melihat Utsman mengendarai bagalnya, sedangkan di belakangnya duduk hamba sahayanya, Nail. Ini dilakukan ketika ia menjadi seorang khalifah. Abdullah Rumi radhiyallahu anhu berkata bahawa Utsman radhiyallahu anhu menyiapkan air sendiri untuk berwuduk pada malam hari. Seseorang memberi saran kepadanya supaya menyuruh pembantu-pembantunya untuk melakukan hal itu. Utsman menjawab, tidak, malam hari adalah untuk mereka beristirahat. Nenek Zubair bin Abdullah radhiyallahu anhu yang merupakan pembantu perempuan Utsman radhiyallahu anhu berkata bahawa Utsman tidak pernah menyuruh orang-orang di dalam rumahnya untuk membawakan air untuk wuduknya pada malam hari. Tapi apabila ia melihat ada seseorang sedang terbangun, maka ia meminta orang itu untuk membawakan air. Utsman selalu puasa sepanjang tahun. Hasan radhiyallahu anhu berkata bahawa ia melihat Utsman ketika ia menjadi khalifah sedang tertidur di dalam masjid berselimutkan kain tanpa ada satupun orang di sekitarnya. Kisah ketawaduan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Unaisyah radhiyallahu anhu berkata, apabila hamba saya perempuan datang kepada Abu Bakar Siddiq dengan membawa kambing-kambing betina mereka, Abu Bakar biasanya berkata kepada mereka, maukah aku perahkan susu kambing ini sebagaimana yang dilakukan oleh anak lelaki Afra? Dalam riwayat lain dikatakan bahawa Abu Bakar Siddiq biasa berdagang dan pergi ke pasar setiap hari. Ia juga mengembalakan kambing sendiri pada malam hari dan membawa makanan untuk kambing-kambing itu. Mengembalakan kambing sendiri pada malam hari dan membawa makanan untuk kambing-kambing itu. Apabila ia membawa kambing-kambingnya ke padang rumput, maka orang-orang lain membawakan untuk kambing-kambing itu. Ia biasa memerah susu kambing itu. Ketika ia dipilih sebagai khalifah, maka seorang hamba saya perempuan berkata, sekarang siapa yang akan memerahkan susu untuk kita? Abu Bakar mendengar perkataan ini lalu berkata, aku akan tetap memerahkan susu untukmu. Aku berharap tugasku yang baru ini tidak akan menghalangiku melakukan hal yang biasa aku lakukan. Maka dia terus memerahkan susu kambing untuk orang lain. Ia biasa berkata kepada para wanita, maukah aku angkat buih-buih susu itu untukmu atau biarkan saja apa adanya? Ia melakukan apa yang mereka inginkan. Dilanjutkan, ketawaduan Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Nenek dari Sawalih berkata bahawa Ali radhiyallahu anhu membeli kurma seharga 1 dirham dan mengikatnya di dalam kain. Ia membawanya sendiri. Seseorang berkata kepadanya, biar saya saja yang bawa. Ali berkata, seseorang yang punya
akan lebih berhak membawa bebannya sendiri. Zadzan radhiyallahu anhu berkata bahawa Ali selama kekhalifannya biasa pergi sendiri ke pasar. Ia biasa menunjukkan jalan kepada orang-orang yang tersesat dan akan mengumumkan kepada orang-orang barang-barang yang tertinggal atau yang hilang. Ia biasa menolong orang-orang yang lemah dan tidak berdaya dengan pekerjaan mereka. Ia biasa pergi kepada para pedagang dan penjual sayur-sayuran dan membacakan kepada mereka ayat Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Tilkat darul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna uluwa fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Inilah negeri akhirat, kami peruntukkan bagi mereka yang tidak menginginkan keagungan di muka bumi dan tidak juga kerusakan, dan kesudahan yang baik adalah bagi orang-orang yang takwa. Quran Surah Al-Qasas ayat 83. Alhamdulillah, itulah kisah-kisah tentang ketawaduan para sahabat radhiyallahu anhu. Semoga menjadi pelajaran yang berharga bagi kita. Kita tutup dengan doa subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.